working with the foreigners. Like you guys are working with us. So how you find us? Yabancılarla çalışmak sizin için nasıl bir şeydi? Çok keyifli, çok anlaştığım, çok yabancı uyruklu firmalarım var. Pakistan, Afganistan, Suriye, ondan sonra Hindistan gibi birçok sektörde mükelleflerimiz var. Onlara iyi danışmanlık yapıyorum. Birbirimizi seviyoruz, güven üzerinde. Sizler de öylesiniz. Hem Türkler hem yabancılarla biz iyi bir partneriz burada. Like partner, yes. Yeah, he's saying that all about trust. We have a lot of clients from another Ali countries. Grup Yeah. da öyle yani. Ali Grup Yes, bizim yes. Yeah. Ali Group, Guzel Group. güzel. Thank you. People are really Sizler de good. güzel insansınız. You are Güvenilir üzerine şimdiye kadar gittik. Umarım daha güzel işler çıkarırız. Zaten bir gün toplantının sebebi o. Birazdan konuşacağız. Thank you, doctor. Thank you. So nice of you. Solly will translate perfectly. He said that टैलेंट का ताल्लुक किसी बरादरी कबीले किसी मुल्क से नहीं होता। हुनर तो हुनर है, किसी भी हिस्से में होगा नुमाया हो जाएगा किसी भी दिन जगह। इसलिए